Aitäh, härra eesistuja! Lugupeetud Kaja Kallas! Teate, mul tihtipeale kummitavad mingisugused meloodiad ja mingid laulud. Ja täna on mul olnud üks selline laul, mis keerleb kogu aeg peas, on Georg Otsa esituses Punavarju laul. Ja seal on, see on hästi ilus ja tundeline laul. Aga mitte sellest laulust ma ei räägi praegu, vaid ma räägin sellest, et Georg Otsal oli kord selline juhtum, kus ta oli mingis žüriis, kes pidi hindama lauljate esitusi. Ja esitles keegi, kes tegi seda ääretult mannetult, täiesti küündimatult. Ja Georg Otsal paluti siis öelda, et mida ta siis selle laulja esitusest arvab. Ja Georg Ots oli Venemaal, vabandust, et ma vene keeles ütlen, kõik teavad, et mul on Prigožiniga väga lähedane side olnud. Et kahju, et ma matusele ei saanud. Et oleks ka omalt poolt pärja viinud ja kirjutanud sinna peale, kui igavesti mäletab, ma ei tea, kes teda. Võibolla Reformierakond tänu oma suurele ülekaalukale valimisvõidule, sest et kelle teise huvides tal oli vaja oma esindaja minu kabinetti siseministeeriumisse saata, ikka Reformierakonna huvides. Aga mida siis Georg Ots tegi? Georg Ots ütles, läks lavale, surus selle õnnetu esineja kätt ja ütles, niet slov, ei ole lihtsalt sõnu. Ja vaat ma kuulan pidevalt, kui Kaja Kallas käib meile siin esinemas. Ja ma mõtlen, et kas ta ise ka aru saab, mida ta teeb. Ja võt siis mul tuli see Georg Ots meelde koos oma punavarju aariaga. Ja ma mõtlesin, lihtsalt ei ole sõnu. Mida öelda inimesele, kes kujutab ette, et ta juhib ühte Euroopa edukamat riiki. Ei ole ju edukas riik. Inimesed lõikavad juba massiliselt nööriga leiba. Sest ei ole noa jaoks ka enam raha. Ja et veel leibagi on, mida lõigata. Seda ka paljudel ei ole. Süüdimatult räägib sellest, kuidas, kui te toime ei tule, siis meil on näete niisugused fondid ja oma valitsused. Minge kirjutage avaldus, saate toetust, üheks korraks saate ehk kõhu täis ka. Võibolla saate mingi kõige kärsavama arve ära maksta. Autoga ärge sõitke, sest te hävitate oma laste eest planeedisel moel. Teie lapsed surevad koos planeediga, kui te autoga edasi sõidate. Aga minge Aafrikasse ja vaadake, mis seal toimub. Euroopast välja veetud autoromud sõidavad, saastavad. Kõik, mis maha kukub või maha visatakse, sinna jääb. Ei mingit prügi sorteerimist, ei midagi. Ei mingit rohepööret. Aga meie päästame maailma sellega, et maksustame oma inimesed ja ettevõtted surnuks. Missugune progressiivsus ja missugune lollus. Ja vaat, arupärimise teema oli ju regionaalpoliitika. Valgus laiali. Regionaalpoliitikast sisuliselt servapidi natuke puudutasime. Aga regionaalpoliitika algab millest? Seda teadsid targad roomlased. Vanad roomlased teadsid selleks, et provintse valitseda. Selleks, et provintsid oleksid edukad. Selleks, et toimiks kaubavahetus. Selleks, et toimiks teadmiste vahetus, on vaja kõigepealt ehitada maanteed. Mitu kilomeetrit maanteed on teie valitsuse ajal ehitatud? Ainult nii palju kilomeetreid, kui varasemad valitsused olid investeerinud projektidesse ja teede ehitusse. Ainult nii palju, sest teil on vaja tasakaalu. Teil on vaja mingit küüru maha raiuda kuskilt. Terve Eesti rahvas olgu küürakas, aga teie eelarve küür peab kaduma. Ei ole teede ehitust. Siin minu selja taga istub meil Pärnu mees. Iga kord, kui ta sõidab Tallinna, ta kirub. Iga kord, kui ta sõidab Pärnusse, ta kirub. Ta teeb muidugi vapralt reformierakondliku ülbe näo ette, et ei kiru. Ma kuklas on silmad, ma näen, et tegelikult kirub. Kirub jube lihtsalt. Ja näed, seal on Kalle Grüntal. Paneb paagi pentsu täis või diislit, üks kama, mõlemad segamini.
ja sõidab viuhti neljarealist teed mööda Paidesse. Ja ei kiru. Aeg, hea kolleeg. Lisaaega paluks. Kui palju? No, nii palju antakse. Ma võin 10 minutit ka rääkida, ma võin 20 minutit ka rääkida. 3 minutit lisaks, palun. No, viisab. No, kui nii öeldakse, siis lepime seekord 3 minutiga. Aga kuna meil Riigikogu juhatus on koos Riigikohtuga otsustanud, et nemad on kõrgemal Eesti Vabariigi põhiseadusest, et nemad on kõrgemad töö- ja kodukorrast, siis ma ei välista lugupeetud eesistuja, et ma teinekord räägin ka 20 minutit. Te võite mul mikrofoni välja lülitada. Aga ma räägin 20 minutit, sest ma arvan, et töö- ja kodukord ei kehti, kui teie nii olete otsustanud. Ja mina otsustasin, et minu puhul see ei kehti. Sest me oleme niisuguse voluntaristliku riiki jõudnud, kus Kaja Kallase vanemad ei vaja toetust, mis sest, et nad on pensionärid. Ja Eesti rahval läheb nii hästi, et nad ei vaja enam autosid. Nad leviteerivad, teleporteeruvad, ma ei tea, mis moodi. Kas te ise ka aru saate, kui äraspidises maailmas te elate? Te elate mingisuguses ideoloogilise perversuste Eesti rahvale peale surumise maailmas ja arvate, et kui teil õnnestub need kõik inimestele pähe määrida, siis on kõik õnnelikud, kõik on jõukad ja siis me elamegi sõbralikult, üksteist kahjustamata. Vihakõne seadust ei ole enam vaja, ei ole vaja, keegi ei ütle midagi LGBT plus kohta. Siis toome kaasast siia igasugused Hamasid, nemad hakkavad kallistama LGBT plussidega ja noh, ühesõnaga tore. Te ise ka aru saate, kui vale poliitikat te ajate, kuidas te ajate täielikult ummikusse ja kägarasse kogu selle riigi. Ei, ta ei saa aru. Ja vaat sellega ongi niisugune lugu, et keda Jumal karistada tahab, sellelt võtab ta kõigepealt mõistuse. Ja mul on tunne, et Eesti rahvaga on see juhtunud. Et Eesti rahvas on lasknud võtta endalt mõistuse, kui ta talub sellist täiesti küündimatut, kuritegelikku, oma rahvast vihkavat, aga mingisugust perversset ideoloogiat armastavat seltskonda. Siis on Eesti rahval ikka tõesti väga halvad päevad käes, kui niisuguse asjaga lepitakse. Aga ma usun ja loodan, et ei lepita. Ja kuna mu aeg sai otsa, aga ma seekord ei hakka kuritarvitama, või mis kuritarvitama, ei hakka tõlgendama oma suvakohaselt töö- ja kodukorda, siis ma ütlen lõpetuseks lihtsalt nii palju, et ma olen teinud ühe profeteeringu, mis sellele valitsusele aeg, hea, ei ennusta head. Aga ma seda profeteeringut seekord ei esita. Aitäh. Aitäh. Head kolleegid, kuna just eeskõneleja mainis mind, ma luban endale ühe väikese repliigi lihtsalt natukene humoorikana, et tõepoolest ma enam ei kiru sõites Tallinn-Pärnu maanteel, vaid ma olen selle asemel valinud kirjutamise ja helistamise. Ja selle tulemusena lähiaastatel ehitatakse 33 kilometrit 2+2 maanteed Tallinn-Pärnu vahel. Ja see on väga suur samm. Kuna kolleeg Mart Helme oma sõnavõtus mainis Kalle Grüntalit ja muuhulgas rääkis ka tankimist üheaegselt nii bensiini kui diisliga, siis ma pean oluliseks võimaldada Kalle Grüntalil vastu sõnavõttu, teadmata, kas ta tahab sel teemal. Ta ei sosistandega öelnud, et ta tahab sel teemal. Aga kuna väga isiklik teema oli puudutatud, siis palun Kalle Grüntal vastu sõnavõttu. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Ma tahan öelda jah vastu sõnavõttu selle kohta, mida Mart Helme puldist ütles. Ta illustreeris seda tegelikult ka humoorikalt ja ma üldse ei pane talle seda pahaks. Ja enamus ka siin saalis ja võib-olla ka telerite vahenditel said nalja. Aga tegelikult ma ei tea, kui palju teist mõissid praegu seda, mida Mart Helme tegelikult tahtis öelda. Kui ta ütles seda, et lugupeetud Riigikogu istungi juhataja ära Kivimägi kirub Tallinna saites, kirub Pärnu sõites ja võrdluseks tõi siis, et näe, Kalle Grüntal ei kiru Paidesse sõites ega Tallinna sõites. Olge hea, head kuulajad, kes te seda Mardi humoorikat ütlust tähele panite ja naersid. Tegelikult oli seal taga palju suurem sõnum.
seal taga on tegelikult inimelud, kes hukkuvad liikluses. Olen ühe korra näinud, ütleme Tallinn-Tartu maanteel selle aja jooksul, mil ma olen Riigikogus olnud, sellist liiklusõnnetust Tallinn-Tartu maantee peal, kus oli ohvriks inimene. Veoauto sõitis küljeli. Ma olen väga vähe sõitnud Tallinna-Pärnu maanteed. Väga vähe. Aga ma olen näinud seal mitte küll päris igakord, aga päris tihti õnnetusi. Olge hea, mõelge palun Mardi ütluse peale, et neljarealised liiklused säästavad inimelu. Äkki see ütlus läbi huumori jõudis ka lõpuks teile kohale. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Mina oma repliigi ja ka tunnustuse valitsaadressil ütlesin, et tõepoolest me oleme pidanud ootama, võib-olla kauem kui pidanuks, aga nüüd on läinud igal juhul asjad liikuma.